No niin, poisit, tytrukut, fännit, suuret, väikset. Tänään on siis natuke tehnillis saadet. Mallart tutvustas teille siis ühte uut projekti. Ja siin ta on 370Z Nissan, millel läheb siis peale kompressor. Ja ma mõtlesin, et kui Mallart tutvustab seda projekti, mida ja kuidas me siin teeme, siis mina räägin natuke Kaspariga vähe tehnilisemat juttu ja te mäletate, et meil ühes saates siis panime siis peale Ford Mustangile üsna samasugust kompressorit. See ei olnud küll Stillen jama, vaid see oli vist Vortex vä. Mäletad, Kaspar, sina vä? Mis sa panid Mustangile? See oli nii ammu juba, jah. Hetkel ei tulegi meelde. Ah, pole oluline. Vaadake vana saadet, kerigi seal tagasi ja siis näete, mis kompressorit panime. Ja iga kord, kui sa sellist upgrade'i teed, siis tuleb ette igast vägevad üllatusi ja kui ei tule üllatusi, siis Kasparil on alati mõni nipp, kuidas toodet teha paremaks, nii et asi töötaks, ta näeks hea välja ja samas ei tekitaks tulevikus probleeme. Sa vist räägid meile nüüd täpsemalt, mis sa siin ära muutsid. Ma vaatasin, et sa oled siin päris mitu juhet oled siin ära tõstnud ja siis oled teinud siin mingi kaitsepleki ja siis tegid lõdvikud lühemaks ja vedasid voolikud teistmoodi. No, see on nagu ikka, et polt on kit, ei ole polt on, et alati peab kogu aeg midagi ringi tegema või ümber tegema või siis lihtsalt mulle ei meeldi see lahendus, mis on nagu enda poolt välja mõeldud. Jah, olgem ausad, et tegelikult oleks saanud teda panna niimoodi plirts-plärts ka siia külge ja siis... Jah, saab loomulikult. Ma võin nüüd voolikud vedada siit igate pidi risti-rästi, aga see ei ole ilus ja ma ikkagi tahan, et see asi näeks nagu ilus välja. No aga alustame siit nurgast, vaatame, mis sa siin muud oled. No siin ma olen juhtmeid vedanud ära või võtnud ära siia teinud plekki, sest siin on kohe rullid ja rihm. Ja ennem oli siis kõik oli nagu siin vastas niimoodi põhimõtteliselt. Nojah, sul eksimisruumi ei jää ja samas on keegi teine vahetab siin tulevikus küünled ja ongi nägemist, auk sees. Ja siin on see nuka anduri juhe veel ja... Ja massijuhtme vedasid ka ju? Jah, massijuhtme võtsin siit ära ja tõin ta siia poole ja siin on vaja veel teha kinnitused. Jah, noh nüüd on siin on ju. Ta oli muidu tegelikult selle alle ja oli mõeldud, et paned siia. Ja siis vead uuesti tagasi või? Jah, aga siis on jälle, sa pead mõõda seda siit vedama ja see jääb siia rulli lähedale. Jah, aga nüüd sa teed siia nurka tõmneedi. Jah. Teed uue massipunkti. Jah, ma arvan, et isegi keegi sa aru, et see... Et nii ei pea olema, jah. Et parem kui originaalist. Aga muud osas voolikud asju. Ah, selle vooliku vist muudsid ka ära täpselt nagu Mustangil, mäletate? Jah, see on Bolton kit. Aga... No vähemalt oli vaja lühemaks teha, mitte pikemaks. Ja sest ma tegin nii palju lühemaks, no nüüd näed siin seda vahet põhimõtteliselt ikka ei ole vaata, eks? No ennem ta isegi mahtunud sinna peale. No jah, seal ikka. Ühesõnaga, tellit endale kiti, olgu see USA-st, Jaapanist või kus iganes Austraalias, siis paigaldage seda natuke mõttega, vaadake, mõelge kaasa ja... Ilmselgelt on see, et see auto tulevikus läheb kuskile kellegi teise juurde hooldusse või see müüakse maha või keegi teine teda veel näpib, et kõik oleks võimalik niimoodi kokku panna, et ei tuleks siis sellist fataalset terrorit. Aga muidu isenest on kitta näge, stille nii komplekt on, kõik on olemas. Sa tahad veel näidata või? Tahan sulle veel näidata, jah. No näita. See oli siis Stilleniga kaasas... Õli jahuti. Sandwich, jah. Eks siis, et saaks panna õli jahuti. Ja sellel on termostat on selline... Primitiivne. Pliki tükk, eks. Primitiivne tükk. Ma siia proovasin, ma panin selle keevasse vette ja ta ei teinud mitte midagi. Eks siis ma ei saanud nagu sellest aru. Plus noh, see ei näe ilus tükk välja. No jah, ta on niimoodi mõeldud, et paned sinna peitu kuskile põhja alla ja siis keegi teda enam ei vaata, aga ütleme nii, et jah, sellise hinna juures nagu see komplekt maksab, võiks olla iga detail väga kvaliteetne ja ilus. Aga see on päris kole välja, jah? Ja mina ei julge nagu sellist tükki külge panna. Vaasia Lasnamalt tegi nagu. Ja siis ma lasin tellida õige asja, kus on ikkagi termostaat. No kuule, see on ikka konkreetselt termostaatiga, jah? Jah. Et nagu ka need kahte asja võrrelda, siis noh, sa saad aru, et see... Plus on mingid sinised torud ja asjad, nagu
Selline. Näh, siin on korralikud tutsid, ei ole liimitud, vaid on ilusti tihenditega. Samas on kolb termostaat, see reaalselt ka töötab, on ju. Ja, et suksa ma julgen külge panna. Mm-hmm. Ma tean, et mul ei ole pärast probleeme sellega. Ja, no vaata seda. No. ja, ja, see on see. Ikka, ja. Konkreetselt et nagu... ikka paned paika ja on sentris ka. Et vahest tuleb ikkagi jälgida ka, et igat asja ei tasu külge panna. Mm-hmm. Ja, ja ometi, no see ei maksa ju tuhandeid eurosi vaata. Et... Ei maksnud tõesti. Ja, ja noh, endal on nüüd südama rahu olemas. Et... Ja samamoodi, noh, kaasas olid... Need voolikud, jah. Voolikud, jah. Aga kõnes sellised värvilised asjad, noh, ma ei tea. Mina ikkagi tahan teha ilusad mustad otsad niimoodi, et ei läheks ja, nii värviliseks. Ütleme, toode ise on, et kvaliteetne peaks olema. Ja, aga, noh. Aga teed ikkagi sellist mustvalget autot, siis võiks kõik oma vahel matchida ka nii, et... No, täpselt, kui mul on sisselase turbo, kõik on turbokompressor, siis kõik on mustad toru tuleb musti ja... Ja siis nüüd pane mingid värvilised tükid, nagu, siis nagu nad ei sobi, nad ei metsi lihtsalt. Ja see on Jaapan style, no, seal on kõik, peab olema. Seal peab olema kõik sinine ja punane ja muidu ei müü lihtsalt. See on, aga noh, mis teha, maitsed on erinevad ja see auto ei kuulu sellisele noorele nagale rullnokale, vaid see kuulub tegelikult selline keskiaalisele härrasmehele tegelikult. Ja see, kes veel ei tea, ma ei tea, kes Mallart rääkis, aga see auto on kunagi minu omald. Ja see on minu vana Nismo, sellega ma olen isegi käinud Saugal väikse ringraja teinud kunagi ja siis sai see auto uue omaniku. Ja nüüd uus omanik on siia ehitan seda muusikat. Muidugi seda kerige paar saadet tagasi seal suvel millegil või kevadel oli juttu ka sellest autost vähe, kus oli taha ehitatud suur muusika ja see tegi selle auto loomulikult aeglaseks. Siin on panu 50 või 100 kilo. Woofereid ja kõlareid ja müra matti. Aga no selge, kuule, ma jätan su tööle. Ja kui sul on, Kaspar, midagi veel meile näidata ja meie fännidele, siis kindlasti kutsus, ma tulen kohe kaameraga kohale. Praegu hetkel kõik laabuma, saan aru. No, kõik saab lahendatud, jah. Ja, vaata, sa panid kompressori külge ja ma tulin jutuga, et küünlad, mehed, küünlad. Meil on vaja külmemaid küünlad, me tõstame hobujõudu üle 100 hobujõu, võibolla isegi 150. Siis on meil vaja panna näiteks Nissan GT-R süüte küünlad ja nüüd peab siis natuke lammutama, võtab need segusiibrid ära, see on 5 minuti. See on väike mure siin. Kaspar, kuule, kuidas sul Nissaniga läheb? Ma ei tea, tasab ise on läinud. et mingi progress on olnud. No ma näen, et see V-radikas on siin paigas, meil on siin käigukasti jahutusradikas, mootoreeli radikas veel ei olnud puudu. Jaa, selle me tellisime teise. Aha. Kuna me teeme väikse upgrade. Ühesõnaga väldime seda, et liiga palju asju saab siia ette, täitsa selle radika ette, mis siis jahutab seda intercooleri vett, ma saan aru. Jah. No, võin näidata ka, et noh, kuidas see oli mõeldud. Ta oli mõeldud. Sedasi. Jah. Aga siin üleval on juba tala, eks siis see koht läheb ka kõik kinni, eks siis nagu kõik see kuum õhk. Siit 130 kraadi kuum õhku tuleb, siis see läheb otse siia radikasse ja omakorda takistab õhul. Ja siin on nagu nii kliima veel, eks ju, mis soendab seda õhku, eks ju, ja siis selle taga on alles V-radikas. Ja me tegelikult kogu tõde veel ei tea, kuidas see auto näiteks ringrajal käitub või siis plus 30 graadise kuumaga. Aga me teeme praegu kõik selleks, et vältida sellised hädasid, mis potentsiaalselt võivad tekkida. Ja ma eile juba proovisin panna siia väikse algmäpi peale, mis siis võimaldaks selle auto käima panna, sest et Kaspar praegust vahetab siin käigukastis õlin ja see vist ei ole väga puhas või? Jah, kuna auto vist oli 37 000 sõitnud, ja, siis ei ole nagu... õli võiks puhtam olla. No eks ta on vatti ka saanud ja seda ei ole kunagi vahetatud ka. Jah, plus nüüd ju tuleb jõudu juurde, siis see kast saab veel rohkem vatti, et ja. Nagu väda vajalik on see õlivahetus sellel. No, mootoröli vahetab ära, käiguvasti öli vahetab ära, vaatab siin muud asjad ka üle ja taga rehvid on vaja meil uued panna siin, et selle rehviga siin tünosse ei lähe, ma näitan. No, siin ei ole eriti midagi ja nii kui nii suvel nende siledatega enam
teele ei tule, nii et on mõttekas juba siis kohe uued panna. Mul tünas ka lihtsam, kui seal ratad ringi hakkab käima. Jah. Aga siin, mis sa näed? Siin teeme ka tšikibrikid. Aa, okei, siin on meil vaja katalisaatorid veel vahetada, jah? Jah. Okei, ja siin all on ka mingit filtrit ka, või? Ei ole, sellel Nissanil on filter on põhimõtteliselt lihtsalt sõel. Sõel, jah? Jah. Eks siis ta võtab läbi sõela õlivannist. Jah. Läbi selle sõela. Ja põhjas on siis magnetid, mis on oma jagu pudi juba kogunud. No, vägev. Kuule, aga siis jälle, ma tulen uuesti läbi. Vaatame, kuidas läheb. Sa teed, paned sportkatid külge või ta põhimõttelisega sa ehitad tegelikult siia need torud. Jah, custom tuleb. Jah, ja siis paneme ta käima ja vaatame, kas me teeme siis vabalt hingavast kompressoriga ülelaetud pilli või ei tee. Ja kuidas siis meil jõud ja asjad välja tulevad või see seadistamine ja sellest räägime siis juba siis, kui see aeg on käes, nii et laseme Kasparil tööd teha. Oi! Ma ütlesin, tulen vahepeal töökotta. Meil on siin projektid pooleli, aga kevad tuleb ja tuleb lähemale, nii et siin väga venitada ei saa. Kaspar, kuule, Evo mootor sai sul valmis, kuidas sul Nissaniga läheb? Ma ei tea, tasa pisi tuleb lainele tagasi nüüd saada. Jah, see on, kui sa vahepeal teed mingi teise töö sinna põhitöö vahele, siis sul läheb mõtted ja paned juba tööriistad ära ja kõik plaanid lähevad sassi, kuhu sa iganes sa siis pooleli jäid, aga nüüd ma vaatan, siin hoog on sees. Jah, vahest on see, et teed muid asju, siis tuleb sul hea mõte, kuidas lahendada nagu... Praegu, jah? Jah. Põhimõtteliselt sa teed mida? Ma teen siis õli jahuti kinnitust või noh, siia tuleb siis õli jahuti radikas. Oota, ma näitan vahepeal seda. Põhimõtteliselt see jäimegi siin eelmkord pooleli. Nissan juures siin oli jäivuvasti radikas, siin oli kompressori vee radikas, siin on praegu papp ees. See ei ole sellepärast, et termostat oleks lahti, vaid see on sellepärast, et ehituse käigus viga ei saaks. See on talverisiim. Talverisiim, jah. Ja see on siis uus... Mootoriõli jahuti, jah. Ta kuskil siia kohta teeb otsi vastu. Jah, ja nüüd on hea, vaata, nüüd ta ei bloki nagu päris ära meil seda radiaatorit siin ees. Jah, siis see koht jääb siis vaata selles suhtes vabaks, et siia saab otse suunata jahedat õhku. Sest muidu, kui ta siin ees oleks, siis kõik see soe õhk siit läheks otse radikasse. Jah. Eks on näha, kui palju see muudab. Ja siis veel katalisaatorid. Ja siis ma juba saangi äkki tünosse. Praegu samas on aru, et ehitad katte ka siin. Kattid on... Ja, kattid ma tegin ühemaks. Sul on juba toorikud valmis. Ja. Need on lihtsalt suurema ja järsema koolusega, jah? Ja, nad on 5 senti lühemad nüüd. Ja need lähevad siis nende torude vahele kuidagi. Plaan on selline, jah? Ja. Aga siis kutsu mind ka, kui sa vahepeal midagi põnevalt teed. Et see Evo mootori ma magasin täitsa maha. Ma lihtsalt tegin vahepeal home office'it ja tulin tagasi vaatan Evo läinud. Ja no sul oli see teine Evo oli ka tünoajamist. Ma tegin tünos, jah, siin neid Evo, ütleme siis ralliautosi. Aga küll ma sellest Evo 10 mootorist räägin, kui see on juba sinna vahele pandud, kus ta käib ja siis ma lähen juba tünosse ja siis vaatame, kuidas siis uus ja parem ja tihkem mootor töötab, nii et ole tubli. Ja olgu, tšau. Aga mina lähen vaatan ka siia kõrvalest, et ma olen kuulnud, et Magnus on ennast tõestanud. Magnus on läbinud siis matemaatika testid, eksami ja nüüd antakse talle juba vähe keerulisemaid projekte. Teda lasti Bemmi kallale. Kõva paagimees ja siis veel driftimehed teavad, et kõva Nissani mees ja nüüd siis juba ka BMW mees. Tuleb nii välja, jah? Jah, mis sa nüüd teed? Aga sa teed seda catch-tanki siia sama, mis me kunagi rääkisime ka vist, või? Jah, nüüd oleks aeg selliselt jooksta, siin paigaldada ja toru vedada. Et kuna siin pidi ootama nii kui mingi lõdikute järgi, et saaks sisse laske lõpuni teha, siis mis nüüd eile tulid. Aa, see tala on nüüd ka õige. Tala on õige ja nüüd see on nüüd öelda... Torustik on õige. Põlved asjad meil. Jah. Tulid just eile riiulisse, et saab sellega tegeleda. Muud midagi ei ole, siis tean palju. Ma vaatan, et sa tegid täna isegi Subarut. Ma ei jõudnud jälgida seda asja, aga see oli STI või VRX kumb oli? STI Subarut siin remontis ja tuunis ja käis proovisõidul, et kahjuks ma lihtsalt ei jõua igal poolena. See mõttes, et kuulen ääl, tuli ääl, läks ja jooksen alla, siis on juba kõik töö tehtud läinud. Aga pole hullu, kuule aga edu sulle ja ma tulen jälle tagasi, kui sul
midagi siin näidata on, siin on kokku keevitatud junn juba. See on vähem, jah. Loodid sinna? No, et oleks tead võrne teiste asjadega, mis siin on ootruumis. Kui üks on 2,5 graadi hetkel, siis... Siis teine ka, jah? Võiks ka olla, jah, sinna kanti, noh, hetkel on laht siin peal, aga et... No, ma räägin, matemaatika testi läbis ära. Ma olen vaatan, kas Tõnis ka näeb kuskil. Vaatame, kas Tõnni ju üldsegi ju pidi oma töökoha loovutama. Siin on tuttav Nissan, selle peab valmis saama. Ja nüüd on kõigile tuttav BMW, mis siis kavatseb hakata sõitma 8 sekundit. Ja Tõnis hetkel roogib siin siis juhnestiku ära. Harri on teinud siia turvapuuri sisse. Näen, ma näen isegi, et siin on ägevad tungrauad on ju paigaldatud. Ja Tõnn, ilmselt ta sai aru, et ma tulen filmima ja lasi jalga, nii et, et aga noh, ma tulen tagasi. Ma tulen tagasi ja siis, kui mees teeb siin tööd ja räägib meile täpselt ise, mis ta teeb.